kheej tso tau ib sim neej cas. Lawv hais no, lawv tias 40 xyoo mam zoo nraug ces, tsis ntev 40 xyoo zoo nraug ces plab zais ces muaj nyiaj ntag ho. Koj saib, koj saib, 40 xyoo mam zoo nraug. Tsom xyoo zoo nkauj, 40 xyoo mam zoo nraug. Yog kuv tso, kuv kuj nyob no thiab. Lawv tias 40 xyoo mam zoo nraug ces muaj vaj muaj tsev, muaj tsheb nkoj, muaj nyuj twm, muaj liaj muaj teb, ces muaj lag luam zoo ces yus yog dab tsi ib tug laus pav nyob tim teb chaws Nplog lawm, puas yog? Yog, laus pav, laus pawv. Tab sis kuv nyuam qhuav lawv hauj lwm los ces kuv da dej tag tawm no xwb ces hnub ntsej muag yog hnub ntsej muag, tsis tas kuv peb no nej pom, tab sis kuv muaj ib tug viv ncaus tau ob hnub no nws sau ntawv tuaj kuv tsis tau teb li, tab sis muaj caij muaj nyoog ces hnub no Aib Xob thiab niam laus Ni Nam na, muaj sij hawm na. Kuv tau muab kuv lub npe hu niam laus Ni Nam no qhov tias yus tsis tau, yus mas yus tias yus tsis laus na, tab sis tus twg los pheej muab yus hu niam laus Ni Nam ne, ces tsam no ces yuav tau tis lub npe niam laus Ni Nam. Laus lawm. Tab sis tus viv ncaus no nws hais no nws hais tias, kuv xav koj teb na, nws tias neb sib tham los ntev lawm yuav tsum ua kom tau nyob ua ke, yog ntev mus tsis sib haum nyias mus nyias lawm mas tus tim Nplog yuav poob nws lub sij hawm thiab poob npe txhua yam ua nraug laus tas na yom. Kuv nyiam qhov no thiab rau qhov tias thawj zaug kuv nyuam qhuav hnov tus viv ncaus no hais tab sis qhov no koj xav li cas? Kuv xam phaj koj no. Koj xav, wb mas wb nyiam nyiam xav pem rau nej sawv daws mloog, yam nej leej twg ho nyiam no los koom nrog wb koom kev lom zem, ho yog leej twg tsis nyiam no los tshooj pais, tab sis wb tham pem ua si, ua kev paub kev kawm na, ok. Kawm ntawm tib neeg txoj kev xav thiab tib neeg lub siab. Es koj xav li cas xwb qhov no na? Qhov no ces kuj los teb tus xib tw ntawm koj yom, teb tus viv ncaus ntawm koj kuj hais muaj ib qho tias muaj qhov mais yom, kuj teb lub ntsiab tseeb yom tias tsam lawm hnub nej dag dag peb nej tos tsis tau peb mus peb ua nraug laus tag. Kuj los teb yom, laus tag, laus nplooj thiab tsis laus kav xwb, tej laus tag lub siab peb tseem xav xav, ces pheej xav ntau yam ces thiaj li tsam niaj hnub kuv hais tawm ntsej tawm muag nej pom no yom, ces laus thiab ntshe tsis tau laus yom, hnub nyoog ces yog los peb tawm ntsej me ntsis yom, ces peb yeej tsis paub ntoos ces lawv txawm dag tau yus ib nplooj siab, yeej dag tau ib qho khoom thiab ces kav liam. Lawv txawm ntiav tau yus ib nplooj plaws los lawv twb xim ib qho khoom plig rau yus ces kav liam. Lawv hais khoom pov khoom xwb ces kav liam mas. Dag tso dag xwb, qhov no ces tham pem ua si tso dag ua si xwb yom. Nej muaj qhov xav saib xav caum na yom. Tej no ces ntawm yus kev txij nkawm ces tsis hais los nyob lub ntuj twg yom, nyob lub ntuj tim no los ib yam, nyob tim koj ib yam nkaus yom. Txog tib thaum yus sib sau los ua txij ua nkawm los nyob ib cuab ib yim ces nyias yeej zoo nyias siab thiab nyias yeej txaus nyias siab yom. Txog thaum muaj lub neej ces yog mus tsis tau lawm no los lawv thiaj hais, kawg mus tsis tau los yus tais tso twb tsis pom tom ntej yom. Ces qhov no ces yus yog hais tias tsam nws lub lawv muab kuv dag no, kuv laus tag no lawv muab kuv tso tseg, lawv tos tsis tau kuv pais na yom. Qhov no ces lub ntuj, lub ntuj dub ntub txig xwb yom, tsis pom tom ntej na yom, tsis pom tom ntej yom. Qhov no ces ua neej maub dub xwb ces yeej tsis paub tag kis yom. Ces hnub no peb nyob ua ke ces peb muaj lub neej sib hlub xwb yom. Txawm hnub qab nram ntsis tias lub neej mus tsis tau yom, es yog yeej mus tsis tau tiag tiag, lus pom tseg tias yog lub neej mus tsis tau lub siab xav na. Es koj ho mus koj, kuv ho mus kuv lawm no, qhov no yog yus txoj hmoo yom. Ces thaum lub neej mus tsis tau los kawg kav liam xwb yom, tso tseg. Yog zoo lub siab xav no ces ua neej nyob ces yeej tsis xav kom muaj tej yam phem no los tshwm sim rau yus lub neej na. Yeej xav kom muaj tej yam zoo rau yus lub neej, ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav na. Tau muaj tej yam tsis zoo los rau hauv yus lub neej, kom hnub no yus sib tau lawm no los kom ntshaw dab tsi kom tau raws lub siab xav thiab lub siab ntshaw na yom. Ces tej lus koj sau tuaj rau ntawm wb no na yom, ces kuv kuj teb tag nrho rau koj tias nws txoj kev ua txij ua nkawm ib leeg sab ntuj no ces txhob me siab yom. Qhov no ces nws txoj hmoo na, yus yeej txij nkawm ib tiag na, ces yeej tau lub siab ntshaw koj. Txawm nws tos tsis kuv mus tid los nws los nrog kuv nyob tim no yeej yog ib qho zoo na. Ces qhov no ces teb rau nej tag nrho li ntawd yom. Lub neej tam sim no ces nyob qhov twg yeej meej ib yam na. Yog koj muaj txoj kev hlub txoj kev sov siab lawm ces koj ua tau koj lub siab ntshaw na. Ces txawm nyob lub ntuj tim koj nyob ntuj tim no los yeej vam meej thiab yeej muaj kev kaj siab ib yam nkaus. Txhais tias nyob lub ntuj tim nej thiaj li kaj siab, nyob tim peb no tsis kaj siab yom. Nyob qhov twg los yeej muaj txoj kev hlub ces yeej kaj siab ib yam nkaus, thiab yus muab hom phiaj ces muaj txoj kev tawm na, yeej nyob muaj qhov tus. Ces lawv teb koj tus muaj li ntawd yom. Zoo kawg nkaus, zoo kawg nkaus, koj kuj teb zoo tshaj plaws li. Kuv kuj cia siab tias koj cov lus yeej muaj tseeb li ko, tab sis kuv ntxiv ob peb lo lus rau ntawm koj cov lus hais rau tus viv ncaus txhob poob siab thiab yom. Wb li ces yeej hais ncaj hais tias wb yeej ua ke los tau ntev ntev xyoo no lawm. Muab hais los txog hais tias txoj kev nws ua nraug laus ces tsis yog tim kuv, nws yeej ua nws nraug laus na. Nws yeej xaiv txij xaiv txhua, xaiv tham hluas nkauj ces kuv lub neej ntawd ces tsis yog kuv lub na, yog nws lub no yom. Kuv li ces yeej muab hais ncaj tias kuv yeej muaj kuv lub neej dhau los thiab ces tej zaum yeej yog yus txoj hmoo los sib ntsib. Kuv kuj nrauj txiv ho nws kuj yuav tsis tau ib tug raws siab xav ces kuv kuj los ntsib nws tom qab plaub lub xyoos wb sib tham lub ntuj online ces wb kuj sib sau los ua neej tau ob lub xyoos no tab sis kuj yog ib qho zoo tshaj plaws. Kuv hais rau koj ua viv ncaus tias tso siab thiab. Txog txij nws ua nraug los no ces kuv yeej ntseeg tau tias ntawm kuv tus kheej na yom, kuv ua koj ib tug niam laus, tso siab hais tias kuv yuav tsis pub nws ua nraug laus poob peev na yom. Yuav tsis pub nws ua nraug laus poob peev vim hais tias kuv yeej paub tias nws lub sij hawm los muaj nuj nqis, kuv lub sij hawm los muaj nuj nqis na yom. Ces kuv yog tus, yeej hais ncaj tias kuv yog tus ntxib zog nws na yom, ces kuv noj ntau diav mov ces kuv yeej paub dua na yom. So tso siab es kuv yuav tsis pub nws poob peev es niam hnub yog tias ua li nws hais wb piam pais tsis tau no los kom nws nco thiab nws tau ib yam dab tsi zoo ntawm kuv. Niam hnub nws ho tsis hlub kuv, kuv tsis hlub nws los kom nws khaws yam no tseg. Es ua li kuv niaj hnub hais, yus cia luag ncaim yus mus yam hais tias luag nco yus qhov zoo xwb, txhob nco yus qhov phem na yom. Ces kuv yog tus neeg kuv li ntawd na. Es hais li no rau nej sawv daws paub, es leej twg hnov no los coj cov lus no mus khaws xav thiab. Tsis yog wb ib leeg xwb yom, txhua leej txhua tus, cov tham tub mam no yom, nyob tim Nplog teb na, peb cov viv ncaus coob coob leej lawv tham lawv cov lub es lawv tsis tau raws siab xav, tos tsis tau tuaj no yom. Kuv yeej ntseeg tau tias lawv yeej xav ib yam li wb thiab no yom, ib leeg muaj ib txoj kev xav tab sis ntawm no ces wb hais wb ntiag tug xwb es hais li nej txhua leej txhua tus paub, ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus ho los caum los saib wb. Muaj dab tsi no los peb mam li sib kawm mus no ces yog kev kawm kev paub ntawm wb tus kheej xwb na, ok. Es muaj dab tsi koj puas muaj dab tsi hais ntxiv? Ok, ua li ntawd mas tag ntawd tag nrho peb cov noob noob nyob saum huab saum cua tag nrho yom, tias ua neej nyob ces tsis pom tom ntej yom, neeg nyob ob neej muaj dub xwb yom, hnub no yus muaj lub neej ces kom sib hlub na. Koj xav txoj kev tias tsam hnub lawv tos tsis laib yus mus yus yuav ua nraug laus nyob teb chaws no ua nraug seem nraug tso, es yuav tsis muaj tus yuav yus. Txoj kev no ces peb ua neej nyob ces yeej tsis pom tom ntej na yom, peb txawm niaj hnub nyob ua ke pw ua ke los peb tsis paub tias tag kis peb lub neej yuav zoo li cas yom. Ho txawm nyob saum huab saum cua zaum lub xov tooj no xwb los tham lub xov tooj no xwb los yog yus lub siab tuaj khov thiab yus yeej yog tij yog ntxawm tiag ces lub neej yeej mus tau lub siab ntsha. Ces tag nrho ntawm peb cov noob nyob saum huab saum cua tag nrho yom. Kom nej nkag siab tias peb ua niam txiv nyob ces yeej tsis paub tag kis na yom. Peb paub hnub no peb tsis paub tag kis tias tom ntej no peb lub neej yuav zoo li cas. Ces peb sib sib hlub li peb ua tau thiab, hnub no peb sib ntsha peb thiaj sib tau, peb ua li peb lub siab ntsha thiab na. Ces tag nrho peb cov noob tag nrho saum huab saum cua no yom, kom nej nkag siab tau li ntawd yom. Ok, li ntawd ua tsaug ntau nej sawv daws los koom wb na, noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua lwm zaj na. Li ntawd nyob zoo nej os. Ok, li ntawd.